Kongres Asong Ningkan Pharoi Sira Thongke Prasir Kep Mahang Kethek Arni Phuluni Kongres Atum ketalon dun Pini Matijong Nipai Ingkoi Raner Kep Arni Phuluni Constituency MCC Kongres Asong Atum Kongres Asong Mahang Kethek Arni ketalon pon Bangsu talon pon along Kongres Lama Sitami Pangjar Ponsi Puthot Munit Amuluk Apai Chitong pon Phuluni along Kido Kongres Asai Hemalong Bangso Puthak Misen Pen Chingki Chitan Paduk pon Labangso Kongres Asong Mahang Kethek Arni ketalon along Phuluni Constituency along Klem Chipaduk Nai Abang Pudar Singh Sinar Phuluni Constituency MCC President Surendra Tokbi Atum Chipatir Piponsi Kongres Ingdeng Pharoi Sira Thongke Prasir Kep Mahang Kethek Arni ketalon pon Phuluni Constituency Kongres Asong Atum Mesen Pen Pachun pon News Report Public TV Karbi Anglong Kongres parti lapen, so Kongres Mahang Kethek Kongres parti Mahang Kethek 1885 pen piniam 138 Ningkan an Artam Tangpeng Tangpeng Lasi All India Congress Committee pen APCC Sarkulan ang pilo lapen para APCC pen district kunang pilo pen district pelada pilo APCC je lasor dike talon tu nanti lathe gelalo halasud 1885 halasod Ningkan la Congress Party Cheng halasod President ke Umesh Chandra Banerjee la hello alangli hello lasi halasod dika atam sabe lapu non ang celar rombo ke non bang halak forgelo non sa lasan da taksi la daga bang ke APCC long ke bukan bora lo lapen non da koloni mondok kongres general secretary alali to bisa ho beli tuman thane lo lasi Umesh Chandra Banerjee la hello itum ke chengsi Indian National Congress along president lo lasi ili tum lahai lam chethan chigimu ponai Bharat Sadhin ke ban komalo